Hai murid-murid, selamat sejahtera semua. Sekali lagi bersama dengan Cikgu di dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1. Dalam pembelajaran kali ini, kita akan masuk di dalam tajuk yang baharu, tema 4, keselamatan. Unit ke-11, kita selamat di sini, tajuknya ialah Bomba Sukarela. Dalam tajuk kali ini, kita akan ulang kaji semula penggunaan tata bahasa iaitu kata perintah. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat membina ayat dengan menggunakan kata perintah dengan betul. Kriteria kejayaan pula, murid dapat membina sekurang-kurangnya 2 ayat menggunakan kata perintah dengan betul. Mari kita lihat semula apakah itu kata perintah. Kata perintah bertujuan untuk menimbulkan tindak balas terhadap perintah, arahan, larangan, dan sebagainya. Contoh kata perintah yang pernah kita pelajari ialah jangan, sila, harap, tolong, jemput. Jadi cikgu berharap kamu semua sudah menguasai penggunaan kata perintah ini. Dan mari kita ulang kaji semula. Kita lihat penggunaannya di dalam ayat. Sila buka buku teks Anda muka surat 70. Sila buka buku teks Anda muka surat 70. Tajuk kita pada kali ini bomba sukarela. Jadi di dalam tajuk bomba sukarela ini kita akan mempelajari ataupun kita akan mengulang kaji penggunaan kata perintah di dalam ayat. Tahukah murid-murid apakah itu bomba? Oke, ini seperti yang murid-murid lihat di dalam gambar. Yang berpakaian baju oranye jingga ini dan juga bertopi kuning, serta pegawai yang memakai baju berwarna biru dan topi merah ini merupakan pegawai bomba. Apakah fungsi ataupun apakah tugas ahli bomba? Salah satunya adalah untuk memadamkan kebakaran. Dan kalau murid-murid lihat di sini ada lori bomba. Lori ini mengandungi peralatan yang boleh membantu untuk memadamkan api sekiranya berlaku kebakaran. Anggota yang memakai baju jingga ini merupakan anggota yang bertugas ketika di dalam kebakaran. Jadi mereka akan pakai baju ini sebab ini adalah baju keselamatan. Dan sekiranya mereka tidak bertugas di tempat kebakaran, mereka hanya berada di dalam balai bomba saja, mereka akan menggunakan baju seragam yang berwarna biru ini. Ya, ini adalah ahli bomba. Dan di sini kelihatan ada beberapa tong. Ini adalah alat pemadam api. Di alat pemadam api digunakan untuk memadam api sekiranya berlaku kecemasan di mana-mana. Dan ini berada di kawasan mana murid-murid rasanya? Ini berada di kawasan sekolah. Tengok banyak murid-murid sedang berbaris. Ada juga cikgu yang sedang memerhatikan. Dan kalau kita lihat jarak murid-murid dengan api ini adalah jauh. Sebab kita tidak boleh mendekati api. Api ini sangat berbahaya. Jadi apakah yang dilakukan oleh ahli bomba di sekolah? Mari kita baca beberapa ayat yang mengandungi kata perintah untuk memberitahu kita apa yang sebenarnya terjadi dalam situasi dalam gambar ini. Baik, mari kita baca dulu ayat yang pertama yang di atas sekali ada jam di sini. Ini pukul berapa murid-murid? Jam pendek mengarah pada nomor 9. Jarum panjang ini mengarah pada angka 12. Ini bermaksudnya pada 9 pagi. Kita baca. Sila berkumpul di padang pada pukul 9 pagi. Sekali lagi, sila berkumpul di padang pada pukul 9 pagi. Jadi murid-murid ini sedang berkumpul di padang pada 9 pagi. Kalau murid-murid lihat di sini, ada kata perintah yang digunakan yaitu sila. Jadi sila bermaksud semua diminta untuk datang ke
Padang pada pukul 9 pagi. Oke, kita baca ayat yang kedua yang dikatakan oleh Cikgu ini. Harap berikan perhatian semasa pasukan bomba sukarela membuat pertunjukan. Sekali lagi, harap berikan perhatian semasa pasukan bomba sukarela membuat pertunjukan. Jadi ini merupakan activity di dalam gambar ini merupakan pertunjukan memadamkan api dan ini merupakan bomba sukarela. Maksudnya mereka secara suka hati untuk membuat pertunjukan ini ya. Bukan dibayar. Jadi mereka sukarela ya, senang hati untuk menunjukkan kepada murid-murid bagaimana untuk memadamkan api menggunakan alat ini. Jadi di sini kita dapat tahu bahwa mereka berada di padang untuk melihat pertunjukan memadam api. Murid-murid pernah melihat pertunjukan memadam api? Belum pernah? Kita berharap nanti kalau kita sudah masuk ke sekolah, kita juga ada pengalaman seperti ini ya. Jadi dalam ayat ini terdapat kata perintah yaitu harap. Harapan Cikgu ini supaya semua murid memberikan perhatian melihat pada pertunjukan ini. Seterusnya mari kita lihat ayat yang ketiga. Ayat yang ketiga dibawa di sini. Mari kita baca. Jangan sentuh api itu. Sekali lagi, jangan sentuh api itu. Dan kata perintah yang ada di sini adalah jangan sentuh api itu. Bermaksud kita tidak boleh dekat ataupun sentuh api ini sebab nanti kita mungkin akan terbakar bersama-sama dengan api itu sekiranya kita coba untuk menyentuh. Jadi api jangan coba sentuh ya, apalagi kalau api sebesar ini. Apa yang harus Anda lakukan? Anda harus lari dan juga memberitahu kepada orang yang lebih dewasa. Dan ayat yang terakhir dalam gambar ini kita lihat. Mari kita baca. Tolong bawa alat pemadam api itu ke sana. Sekali lagi, tolong bawa alat pemadam api itu ke sana. Jadi cikgu ini memberikan arahan kepada dua murid ini dan juga meminta pertolongan mereka untuk membawa alat pemadam api ini. Jadi kata perintah di sini adalah tolong. Jadi mereka dua ini diminta untuk menolong cikgu mengangkat alat pemadam api dan berikan kepada bomba sukarela ini. Jadi ini adalah antara penggunaan kata perintah di dalam ayat. Oke, murid-murid dapat memahami setakat ini. Cikgu berharap kita sudah dapat memahami cara penggunaannya sebab kita sudah pernah belajar ini, kita hanya ulang kaji saja pada kali ini. Jadi sebagai aktiviti Anda pada kali ini untuk menguji semula kefahaman Anda, sila buka buku aktiviti muka surat 78. Sila buka buku aktiviti Anda muka surat 78. Oke, di dalam muka surat 78 ini aktiviti 5B, mari kita sama-sama baca arahan dahulu. Bina ayat dengan kata perintah yang diberikan. Jadi dalam muka surat 78 ini kamu akan membina ayat menggunakan kata perintah. Dan tajuk di sini adalah panduan keselamatan semasa hujan. Panduan keselamatan semasa hujan. Jadi maklumat di sini ini adalah panduan mengenai keselamatan semasa hujan. Jadi setiap gambar ini ada 3, diberikan kata perintah dan juga frasa. Jadi berdasarkan kata perintah dan frasa ini sila bina ayat berdasarkan gambar. Contoh, kata perintah untuk yang pertama adalah sila. Lepas itu frasa yang diberikan adalah gunakan payung. Jadi
Apakah panduan keselamatan semasa hujan? Yang pertama ialah sila gunakan payung semasa hujan. Jadi Anda boleh tulis ayat Anda di atas garisan dengan tulisan yang cantik. Jangan lupa pastikan perkataan pertama, huruf pertama mesti huruf besar dan akhirnya ada tanda nokta. Oke, kita lihat pula gambar yang kedua. Kata perintah yang diberikan ialah jangan. Frasa yang diberikan adalah telepon bimbit. Nah, ini adalah telepon bimbit. Jadi maksudnya semasa hujan kita tidak boleh gunakan telepon bimbit dan sila bina ayat berdasarkan kata perintah dan juga frasa yang diberikan. Oke, jangan. Oke, mulakan dengan jangan, kemudian sambung sampai akhir. Oke, kita lihat lagi gambar yang ketiga dan yang terakhir. Kata perintah yang diberikan adalah haram dan frasa yang diberikan duduk di dalam rumah. Jadi ini ada ibu dan juga ada anak-anak. Jadi ini adalah pesanan ibu. Jadi apakah pesanan ibu sebagai panduan keselamatan semasa hujan? Jadi kamu boleh bina ayat berdasarkan kata perintah dan juga frasa yang diberikan. Senang bukan? Jadi Cika berharap kamu dapat membina sekurang-kurangnya 2 ayat menggunakan kata perintah dengan betul. Sekian saja pembelajaran kita pada kali ini. Jumpa Anda lagi di dalam pembelajaran yang akan datang.